غصار. Restant indifférent que face à sa souffrance. C'est le pilier de la vie et la raison de notre existence. Des larmes pour sa défense et pour ce larme sa patience. Et c'est comme ça que vous la remercie pour sa bienveillance. Manipulée dans le silence, dans la souffrance, l'indifférence, l'impunité et l'impuissance. Elle rêve de délivrance, des mots qui trottent et retrottent dans sa tête de façon récurrente. Elle s'entête, elle rêve de sa vie d'avant le temps. استغفار مولا شويك يشبان الجنة ورتيزار واسمه نوي غيد عال سي شوال وردن وفرار طرف كيف كان وسنان داية قصار واسمه نوي غيد عال سي شوال وردن وفرار طرف كيف كان وسنان داية قصار. دفثات نظفار غني بردان دفثات نظفار يجيد زمان نهنا تعمار واسمه نوي غيد عال سي شوال وردن وفرار طرف كيف كان وسنان داية قصار واسمه نوي غيد عال سي شوال وردن وفرار طرف كيف كان وسنان داية قصار.